Ki na gauna ni Winston Michael e mate, baleta na gauna na lako mai na cyclone, keda veitosoyaki tiko. Right back kina, mave i ke qele gunu yaqona i kea. Right back kina. Maca New Zealand lako Australia. I vei, i vei? Maca New Zealand lako Australia. Ai, dua ta, pam, re, pam. Sa dua na ka levu qori, maca New Zealand ni qele gunu yaqona i Australia. Keda vaya so na gauna. No, baleta na bui ni gone. The grandmother of the guy that gone to New Zealand to study. Ko koya dau grog, na? Ko koya sa grog oti na nodratou vale, sa lako tale dua tale na vale, maca dua na vale, lako tale dua tale na house, na? Ko koya sa lakolako tiko one week, ko koya sa sega wale ga gunu yaqona tiko nona village. Sa maca nona village, ko koya sa lako tale another village. Sa lako tale dua tale na village. Qai sa lako. Ko koya sa lako New Zealand, me sa lai study, na? Sa tiko vinaka o koya, qai sa wale ga dua na problem, sa gunu ni yaqona vakalialia. Sa qai vosa nona bubu, e. Makubuna, sa kerekere. Na gunu yaqona ko iko sa kitaka tiko Fiji, please just leave it here in Fiji. Don't take it with you to New Zealand, to Australia. Beka dua na time ko iko sa tiko Australia, sa gunu ni yaqona, sa maca na ni yaqona mai Australia, ko iko sa via lako New Zealand. Sa qai nona bubu, ko sa sega kila, when you go from Australia to New Zealand, you have to fly, eh? On the aeroplane. Ko koya nanuma de tautauvata ga na Samabula, na lako Australia, when you drinking grog in Nabua and then you go to Samabula. Ba, kila sega, e so na levu na talanoa vaqo tiko na koro, na? So dua na neitou lala mai na koro mai Navolau. Mai Ra, na? Mai sa na ya, dua na boy junior dau va sara ga. Gunu yaqona tu na koro. Next day, sa gunu yaqona tu mai Malake. Kila vaya, ha. Ko na bogi ga ya, se macala yaco vata i Malake. Ha, re. Navolau, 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 Malake. Navolau, Malake. Malake, ha, Malake, Malake, ko sa tu tale mai na Mamanuca. A sa koya vata na vinaka vakalevu se bera koya lako. Qo ira vei na dedication qo lako vei ira na marama ni kua volivolitaki. Right, but kini bibi ratou na Tawake Bow Restaurant. Ana? Ratou Susana vei. Qo dua na marama qo dau volitaki kakana tu na government building. Ko dau volitaki toa tu ga na. Baleta ke so na tamata sega ni kana bulumakau, so sega ni kana vuaka na. Me multi-ethnic affairs o koya. Right, but kini ha. Ko e makitaka nona na ka ni kakana. Na cava qo na D? D. Ha, vata kei na C. Oi. Ko e mark D, C, pen lolo, mark ga lako koto nona serve. Tavio. Oi, sa bola tiko na container i cake. Ha, i cake. Time ko koya sa raica vaqo na container, ko koya sa kila qo na. Ha. D, C, cava sa tiko na. Tiko ga ko e lako, biuta sara ga dabe. Ni vasiga levu lako mai ira na tamata ira na civil servants. Vata kei na public servants, vata kei na public convenience ira mai kana. Right, right, kini, ha? Yeah. Ena mai kana, ira mai kana vaqo, taura ga marama. Vaini, yadra, yadra, sir, $5 ga, $5. Oi, the pick up, o tomika vaqo na container, tara vaqo mai na basket. Sa bola tiko na D. Bola tiko na D, na C. O tiko vaqo, dua na tamata, ei, awa, i kei ni na, cava qo, Vaini, cava na, cava qo na D, vata kei na C. O, vaqo, sorry. Na D qo, qo na drumstick. Ia. Kila na drumstick, na chicken drumstick. Ia. Vata kei na tave, io, yava ni toa. Sega ni yava ni toa, na saga ni toa, na drumstick, a. Na yava ni toa qori na chicken feet, a. O tiko D, o, D, na qori na drumstick. Oi, oi, okay, set. Mai, e cava na C? Na C, qo C, dua, qo, o, qori na thighs. Oi. Thighs qori tale dua tale ka, na thighs, na T, na chicken thighs, re. O, vei, ko tale ga sega ni taro rarawa. Na C qori na chicken thighs. Sega ni mai thighs, na thighs. Na T, me dodo na ba. Ma, pa, pa, ma, ko sega ni. O, na chicken thigh, sa via vola na chicken thighs. THIGH. Sa via, ko qai dodonu me biuta na T. Qai biuta na C. Qai taroga ko na ma ratou ya, me vaini e cava qo, qo thighs. Sega, e wrong spelling qori. Vinaka vakalevu.